dollar for every time you slam the door. I would be the richest girl alive, if you hadn't run away. Every time I asked you stay, you would sleep right next to me tonight. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. テイクアウトとかもこの列並びますか？テイクアウトのお客様に並んでいただいていて、カウンターの席でも、テーブルの奥の席でも、テーブルの奥にあそこにしましょうか。今一度ご同席こちら読み取らせていただきました。最低路線のお会計こちらで失礼します。お運びしましたね。お机の上の手でありがとうございます。ご協力いただいてありがとうございます。じゃあよろしかったらサービス食べてみてください。美味しい。ありがとうございます。
またお待ちしております。ありがとうございます。
me, you would do the same. Man, I really love to play.